arkadaşlar, ben Onur Mazot. Bugün yepyeni bir oyunla yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Battlefield 3 3. bölüm oynayacağız. Bakalım, devam ediyoruz. Hiç kapatmadım oyunu. Direkt yani ikinci bölümden sonra devam ettim. Çok bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Vay. Astronot mu olacağız? Vay, uzaylıları öldüreceğiz. Ha. Ha, geç. Yok, geçilmiyor. Bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Bey. Nereye gidiyoruz ya biz? Paraşütle mi atlayacağız? Yo. Çok merak ettim ya. Tövbe estağfurullah. Okay, let's rock and roll. Arkadaşlar, aşırı derecede özür diliyorum. Şey bozulmuş. Mikrofon bozulmuştu daha demin. Geri düzelttim. Pek bir şey olmadı zaten ya. He. Vırrrr. Oley. Uçak kullanıyoruz. He, amin. Lan. Tamam. Ha. Ha. Bismillah. Bir, iki, X. Allah. Ben sürmüyorum. Ben ne yapacağım? Madem ben sürmüyorum. Kesin bir şey oldu, dur. Kesin bir şey oldu.
Ay başım dönüyor. Kanka ne yapıyorsun? İki döndüreydik. İki ateş edeydik. Bam bam bam. Ha saving. Şimdi nereye gidiyoruz onu anlamadım. Ma ben sinematik izliyor muyum ki anlayayım. Lan. Ben şimdi sizi öldürmez miyim ya? Lan. Ha ben kurtardım seni. İndi lan. İndi. Senle gitti. Bam. Bitti mi? Vay. Aha. Döndü. Bam. Hı. X'e basınca koruyoruz. Tamam. Lan. Bam. Lan. Ha öldü. Oo çok kötü ses geldi. Aha sevinçli. Lan. Bunu mu öldüreceğiz? Aba.
Woohoo! Aha. Aha. Bitti. Bam. Şu kaldı şu. Şunu bir alaydım. Lan. Ya bam, indirecekler onu. Kesinlikle öldüm. Bam. Öl lan. Aldım. Kurtulduk. Oh. İyi öldürdüm ama hepsini. Lan uçak kullanıyorum, ne kadar tatlıyım. Çok tatlıyım valla. Lan. Vay. Öf öf öf. İyi uzattın ama. Görev bittiyse videoyu kapatacağım. Aa. Bu ne? Saving ground. Gitti lan birisi. Yok gitmemiş. Ha gitti. O da gitti. Ha bu da gitti. Ha bu da gitti. Hepsi gitti. Evet. Ha bu daha güzel. Uçakları mı vuracağım anlamadım. Ha.
Allah Allah. Ha. Lan. Bam. İndi, tamam. Öl. Bu da gitti. Ha, daha devam ediyoruz. Bir tane buraya. Başka? Bitti, ha, bitmiş. Ay. Aha. Aha. Öl. Uçak patlatılır. Her türlü atış işlemi yapılır. İsteyene yardım edilir. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Nerede bu ya? Yok. Yok lan, yok. Aha. Bam. Bitti. Tamam. Bir saniye. Evet, geldik buraya. Hiçbir şey yoktu zaten. Direkt buraya geldik geri. Öldürdüm falan. Neren? Bölüm bitti mi, bitmedi? Ne oldu lan?
Kara deliğin içine mi girdik? Vay vay. Hı. Ha, gemiyiz. Gemideyiz şu an. Yo, iniş yaptık. Ha, iniş yapmışız. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir saniye. Sinematiğe gelelim öyle. Evet, bu arada güzel bir görevdi. Uçak tayız. Evet. Uçak taydık. Ve güzeldi yani. Hiç böyle sorunumuz da olmadı Allah'a şükür. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.